Mamá me dijo que no quería más animales en la casa, así que corrí a mi hermano. Mentiris, adopté un gato. ¡Vida policía! Mami, mira lo que traje. ¿Para qué vas a hacer arroz chino? No, la voy a adoptar. Yo no quiero animales en esta casa. No me importa. Después que la adopté, la bañé, la puse a estudiar y se graduó de ingeniería industrial. Ahora vamos a lo difícil. ¿Bañarte? No, ponerle un nombre. Vamos a buscarla. Michi. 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 Oh no. Ha sido Michi Cuesta. Mami, ¿no has visto? 3 minutos. Pero aún no sé qué nombre ponerle al gato. A ver, te tengo un truco. ¿Cuál? Dile nombres al azar al gato y si voltea a mirarte es porque le gusta y es el nombre que debes ponerle. Oh, voy a intentarlo. Jennifer. Daniela. Beyoncé. Listo. Oficialmente se llama Lindsay Beyoncé de la Santísima Trinidad.